Trí dó híon náid ar jou tá mé dionaríis fan Tá mé ag breanú orm féin sa sáileáin seachas a bheith ag breanú ar a camera. So nuis chuir mé pí pop ar sin faoi camera agus nach mai mé ná mé fine ecail agus a níis tá mé breanú isteach sa camera. Dí ré bríanú seo léamh na nuíochtas America don luin an tochtú lá fére ráhíle sa sí díag réal na huachtaránachta in rud nuí daon mór an anas tá Marco Rubio tá na chumaíthóirí eile ag chur Marco Rubio tá siad á hástal le ceistionaí agus tríbloid. Is cosúil go mraithn siad, is cosúil go mthaíonn siad na soghantachtaí tá taobh thír de Marco Rubio agus an cheiste tá ar bhéalamh ga chéine atá ag breanú ar na díospóireachtaí ná an bhfuil Marco an bhfuil an óirichil ag Marco Rubio an bhfuil sé ré don fáinne dárnálaíochta seo is comórtas tóchaníochta. Nou, din chiaadúir a riamh feicim Spáis ar chlúdach New York Times. Hoy presentamos en nytimes.com es para ofrecer lo mejor de nuestro periodismo a lectores en América Latina y el resto del mundo. Fair play. The New York Times ag sin live mach yes. Agus dar nó mach nos chráid in í Verica féin agus ag go fráil nuíochta damhanda as Spáis. Agus baineann sin le mór scéal an leithanaí tosaí a bhfuil pictiúr mór bainteach leis de roine as Verica lár ag seachant na pólíní Imirce ag chrosáil mhóchaid neisceart Mexico go lua mí na saona seo chait is cosúil go rán an tíiriseoir go dtí go rá siad imethe nó filte is dócha. Nílas agam céard leis bhaineann an scéal ach bhain go dtugann an scéal le fios gur turas coscroch amachchas amach atá ó Verica heas agus Verica láir dóibh siúd ar bhíon leo an turas ó thu dhéanna go dtí na stáitianta. Turas contúirteach amachchas sé. Sin éon deireadh rinne van tuchtarán Obama tagart na feibannaí atá aige le blianta nús gníomh beartar bheith dhéanamh
in gunnaí. Seo America bertar daine le gunnaí an lábhas chasúil. Mar sin bhí plean krigvertaíocht ag an Uachtarán Obama, hí feachtas géir le bheith an in aig na gunnaí, hí siad chun teanú na díoltóirí go háirithe ach tá vertaíocht a bhí pleanáilte na stad tá bacraive, tá chuileóirt in Isáin. Ní fis cén fá politeoirí rud eile an táchan tála teacht cibé is beag gníomh nithúil a rinneú ó hin ile. Fiú agus chopráineach agus bhí an gharm seo chun gníomh rinne an Uachtarán Obama. Na hí cóin bainneanna. Tá Hillary Clinton agus mrá eile nach ag rá le mrá óga vótáil de réir gnéis seachas de réir politíocht, de réir an intinní politíocht a bháin. Ní léon rud eile le rá an faoi sin. Go mar siad. Mar a hálíonn tá Bernie Sanders ag tarraingt níos mó vótaí i measc ban óga ná Hillary Clinton í féin. Chóra suntasach sé sin dar liomsa. An Super Bowl, imríú an Super Bowl dúna i gceantar San Francisco, céir de bheanam don áit, Santa Clara rud a cinn mar sin. Ní rá an cliffe a bheith ag Peyton Manning agus a bhí riamh, ach bhí an bua aige agus ag na Denver Broncos ceir a fointis fiche na de. Bhí cosint na Broncos haar bar tugan na New York Times, chuireann na New York Times síosarb mar spideanlathe téarma má sílim. Bhfuil iad na Carolina Panthers ráhan na coitínteachta ach ní hanan ráhan na coitínteachta agus bua mar is eol de éine bhfuil símeige sa ghreafne. So sé an bua ag na Broncos. Tá Peyton Manning ním líon is tríocha chuireann sin iontas orm go mar a sesin freisin. Hoboken, nus tá sagam ó foinsi eile go bhfuil sé an rúli búli i Hoboken mar geall an mála ard seo tá bheartathe de Houston Hounan sin. Tá si de gíre Hoboken, tá chur a gíre Hoboken hilhéana más ceadmhachtam an focail flood-proof a réilú tilldíana. Tilldíana is dócha. Sé. Ach tá Cónaíthóirí Hoboken ag Claustanta sidig tuairsle fis go gcuidí an bála mór seo, an bála tuile seo go mór isteach an Raircotacho Nuaurc agus Owen Hudson tan ceirtachu. Céir de dhéanaí Hoboken in tilte
fannaí gus jof muideach am a cinnteach an seo. North Dakota tá North Dakota ag bra fullh cín fá. Mar treisiú North Dakota le déanaí ag ulla. Bhí fracáil agus gachaile thuirt baint ulla siúl i North Dakota agus tá praisanaí an ulla tite chóhíis sin nach bhfuil teachtasteach níos mó ag North Dakota fiú agus tebrichaí ulla tócaíach go bhí nach gádaín cúil sa stát. Leiscíl. Níl mór an rácharte bhuncathe fuairseoireachta mas ceadbachtam terma mar sin úsait sa tí so tá tréálathe ag súil go ndeanthaí bliain an bhuncaí difir don tionscail. Mór orthu. Tá an tí feicealach faoin chóré thuaidh bhfuil an nuaíocht é sin. Tá nó sin nuaíochtún is agus nílánach lína bháin ag bun an New York Times. Bhí alt mór mílta faoin lead seo sa New York Times in teachtain seo caite. Tá Michel Martelly rééis 60 siar an Haiti. Ceir do hála. Tá scéal eile tí fiirte seo dear níl éon chórba ag gacharid. Bhí sé in leiscílann is caiinna rud a lorgan seo. Níl is sagam an féidir an terma mór haimhseach úsáid do heisme ach bhí hit crántógála olmhór i Manhattan faoi bhrúgaíthe an teachtain seo chaite. Derma dinta go mar a bhucail a bhí á lorgagam sa bhuclúach cibhé hit an crántógála mór seo agus tá méire rééis rialachaí gníomh úsáid na gránmóra dhéarú a dhéanaan níos déine béidir sealam sin. An géir chéim airgeadais mar gráma. Ní sagam cinn scéile sin. Tá an teifigach a bhara 10 or 9 mbliana déag Chicago agus duine a bhí seaar taobh go bás tar éis Anglí a chur ar a déagóid ag rá go bhfuil gortú mothúchain ag bhaint dóna sin créitúir bocht. Tá mé an caint go searúsach ar nó. Sin taifigach seo bhharaí an bhirt sa cheadáit agus tá sin is a chur i dlíarb. Cain scríomh agus mrá níl íochail cain scríofa ar bhrá i Merica go fóil agus tá díspóireacht ag fás faoi ar cheart mrá a hairntisteach sa chóras chunscríofa nó nácheart. Níl sagam, níl freagracham nar a gceist sin. So sinna méid don nóíocht don loin an tochtú lá fára 2016 súlagam go bhain sibh tainmhas agus tá súlagam go mbeidh muid ag caint le chéile a rís sarabhad go dtí sin guím lá má mór oribh go léir agus go gcódaí díosib slán.